Ахаҵа аибашьраҿы мацара акәымкәа, аҭынч ԥсҭазаараҿгьы ижәлар рзы дфырхаҵахар илшоит. Иҟалап уи еиҳагьы иуадаҩзар. Ауаҩы иҟазшьа зеиԥшроу еиԥш ауп ихымҩаԥгашьагьы шыҟоу. Ламыс змоу, згәы ҭбаау, аԥсҭазаара иага дыԥнашәаргьы, ҭагылазаашьас дзықәшәозаалакгьы иуаҩра ицәыӡуам. Убри аан агәаӷь ӷәӷәа анилоу, ауаа рзы длашарбагахоит. Заур Арӡынба диит маи 8, 1950 шықәса рзы Дәрыԥшь ақыҭан. Иара даныхәыҷызгьы дҭынчын, мыцхәы дцәажәомызт, аха иҟәыӷарала, ихымҩаԥгашьала иқәлацәа зегьы даарылукаартә дыҟан. Ихаҭара ашьақәыргылараҿы иуасхырхыз ԥсуаҵасла иааӡашьа, ҳәарада, дызхылҵыз иҭаацәа ирыбзоуран. Заур иабгьы дара аҭаҳцәагьы ибырқьаҭын, игәҳәны иааӡаӡамызт, игәҭәны иааӡан, аԥсуаа ирымҳәо, ҿыхра дуны инырҵуан ҭаҳцәала, асасгьы ахаан аӡәы ица иҭамԥшцт. Заур Арӡынба далгоит Владимиртәи аполитехникатә институт анџьныр изанааҭ ала. Иара идырреи иеилыҷҷареи ирыбзоураны, изанааҭ иаразнак инапахьы иааигеит. 70-тәи ашықәсқәа ралагамҭазы Заур Арӡынба Волгоградтәи азауад «Ростсельмаш» ацехқәа руак напхгаҩыс дҟалоит. Урыстәыла иреиҳаӡоу ааглыхратә наплакқәа иреиуоу аҟны ирҳаз аԥышәа даара ицхыраагӡахеит анаҩсан анапхгараҭаратә ҭыԥқәа рҟны иусураҿы. 1973–74 шықәсқәа рзы Заур Арӡынба асовет архәҭақәа рҟны арра маҵзура дахысуеит. Раԥхьа Саратов, нас Буриатиаҟа диаргоит. Арра маҵзура ахиркәшоит афицар ичын иманы. Заур Арӡынба Владимирҟа аҵарахьы данцоуп дара анеибадырыз. Илахьынҵахараны иҟаз аԥҳәызба аҵара ицылҵон. Света Никитинеи Заур Арӡынбеи шеибадырҵәҟьаз рыгәқәа еизцеит. Ахаара ду зҵаз аԥҳәызба арԥыс дигәамԥхар залшомызт. Лара дыхнахит зегь раԥхьаӡа иргыланы иара иҟазшьа, ихымҩаԥгашьа. Бзиа еибабоз рыԥсҭазаара еиларҵеит Заур Џьота-иԥа Саратов арра данахысуаз аамҭазы. Арра ашьҭахь ҿыц еибагаз Аԥсныҟа иааит. Света Заур Арӡынба дылдыраанӡа ахаан Аԥсныҟа дмаацызт, уимоу, аԥсуаа рыӡбахәгьы лмаҳацызт. Раԥхьа маҷк иџьалшьон аԥсуа ҵасқәеи ақьабзқәеи, аха бзиа ибаны дагьрызҿлымҳан. Агәаҳәара умазар, зегь уқәҿиоит, лҳәоит дԥышәырччо Света. Готовим национальные наши блюда. Заур Џьота-иԥа аҭаацәа бзиа аԥиҵеит. Иара драбын хҩык аԥҳацәеи ҷкәынаки. Аб иус иахьа иԥа иациҵоит. Даур ҟазшьала иаб акырӡа диеиԥшуп. Заур Арӡынба имоуп ааҩык амаҭацәа. Убарҭ ааикәыршаны данаатәалак акәын иара иааԥсара зегьы анихашҭуаз. Ахәыҷқәа рыгәҭа Заур Арӡынба насыԥ иман. Вот так. Во. Арсен, ара уааи, уааи, ара уааи, уааи. Иҷкәын Даур сааикәыхшоуп, абри иара икәал дҭагылан даауеит. Иара иԥшрақәагьы имоуп, иҟазшьа имоуп. Ишԥасҳәари, иан доурысуп, аха аҷҷаҳәа аԥсышәала дуацәажәоит, аԥсуа намыс ныҟәиго. Иӡӷабцәагьы убас. Абри дшаҟаз басҳәоит, Асҭанда. Абарҭ ихшаз рызынтәык зегьы-зегьы аԥсуа ҟазшьара рылаҵаны иааӡеит. Амна уаҩы диасуазаргьы, амаҭ иӡӷабцәа, имаҭацәа ахәыҷқәа абра итәазар, ииасуа ихаҵгылоуп. Заур Џьота-иԥа иҩнаҭа чеиџьыкала ибеиан. Уаҟа аҳра зуаз аԥхарра еснагь асасцәа аднаԥхьалон. Изааигәаз роуп издыруа Заур Џьота-иԥа ашәа бзианы ишиҳәоз. Аҩызцәа анааидтәалалак, уи иаацәыригон ахапа. Иара убас ибзиаӡаны агитараҿы дыхәмаруан. Ну, иара ашәа шиҳәоз, уаҩы дтәалан астол аҿы, иашәаҳәабжь абыржәгьы исаҳауа џьысшьоит. Убри аҩыза абжьы ихан, аҟармаҵыс абжьы. Аха иахьабалакгьы иҳәаӡомызт иара. Заур Арӡынба иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Ешыра дынхон. Ақыҭа бзиа ибон. Иусура хьанҭанаҩс иаразнак уахь деихон. Инапала абаҳча иааӡон, ауҭраҭых ҟаиҵон. Ақыҭа аусқәа данырҿыз, Заур Џьота-иԥа иԥсы ишьон. Заур Џьота-иԥа есышьыжь шаанӡа дгылон, абаҩрҵәыра аныҟаиҵалакы, амшын аҟны дӡысон. Иара ианакәызаалакгьы аспорт бзиа ибон. Данқәыԥшыз асамбо дазҟазан. Уахьихәаԥшуаз ибзары-бзаруа иҟаз ахаҵа дычмазаҩуп ҳәа аӡәгьы игәы иаанагомызт. Ихаҭагьы ахаан игәабзиара дахашшаауамызт. Изааигәаӡаз иҩызцәагьы акы ихьуеит ҳәа иҟамызт. Заур дзычмазаҩыз са исыздырӡомызт. Са исеиҳәаӡомызт. Са издыруазҭгьы, са дысзыӡырҩуан иара. Умел работать с полной отдачей своих сил и возможностей, работал на износ, не щадя себя. И вот это последнее, не щадя себя, и стало роковым в его жизни. Перестало просто биться доброе сердце доброго человека. Заур Арӡынба аибашьра ҟалаанӡагьы еиуеиԥшым анаплакқәа рҿы напхгаҩыс аус иухьан. 70-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Аҟәатәи автоколоннақәа руак аҟны, анаҩсан ҩышықәса Гәдоуҭатәи автотехмаҵзуратә станциа напхгаҩыс дыҟан. Уи ашьҭахь, 1992 шықәсанӡа инеиԥынкыланы Аҟәатәи астанциа еиҳабыс аус иуан. Заур Џьота-иԥа Аԥсны амилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿгьы аганахь даанымхеит. Иара далан жәлар рфорум Аидгылара. Ацхыраара анаҳҭахыз, иара абра еиҳабыс даман автопрофилакториа. Убысҟан Аидгылара шаҟа дацхраауаз иахьеиԥш исгәалашәоит, дыҷкәынан, ԥшӡаӡа убра дахагылан, иаанеиуаз зегьы џьара Нхыҵ Кавказ ицатәыма, Ҭырқәтәыла ицатәума, адиаспора реимадара аганахьала усутәума, былтәык, акгьы анырҳәалак, шәааи иҳәон, имариаӡамызт, дгәарҭон, ихылаԥшуан, аха абри аԥсуа патриоттә идеиа, амилаҭтә идеиа аҳаҭыр аан зегьы еиҿикаауан. 1989 шықәса рзы Аҟәа ақырҭцәеи аԥсуааи анеилала Заур Арӡынба аидысларақәа рыгәҭа дрылагылан. Актәи ашкол ахыбра ақырҭцәа неины ианыҩнатәа, Заур Арӡынба иашьа Леонид диман, иаразнак уахь деихеит, иуаажәлар дрылагыланы ақырҭцәа дырҿагыларц. Ҳахнеиуаз, еилалт егьырҳәеит. Нас, ҳнапы ҭацәны атапанча ыҟам, ҳаҳәызба ыҟамызт. Убра амч имамзи иара, адауарқәа ахьамаз аандақәа иамжәжәаан аксес иркит, абарҭ аихақәа иамхны акы ирикит. Ас иара ашкол ашә ркымзи, ҭалашьас ианамоу. Уи даха хыԥа сара исыздыруам, сара адунеи аҿы ауарбажәыз ахыԥа арамызт. Ама дахыԥан дцеит. Иҟаиҵаз ҟасҵоит ҳәа салан, аха абжагьы сзымнеит. Анацәа неихала дрылаланы уа, иара усгьы дузынкыло дыҟамызт. Ақалақь амилициа аиҳабыс Рапава ҳәа, даара бааԥсык дыҟан. Снеины срылабжьоит, егьиуеит ҳәа. Ицыз Гиви Рицҳагрба иакәын, иҟашәымҵан, егьи иҳәеит, аха изуҳәода, иаанукылодаз? Дипҟама нас убри Рапавагьы? Уигьы иаут иӷәӷәаны. Аԥсны ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа анақәла, актәи амш инаркны, Заур Арӡынба абџьар шьҭихуеит аԥсадгьыл ахьчаразы. Иара хьаас имкит иблақәа цқьа иахьрымбозгьы, уи ижәлар ззықәԥоз иԥшьоу ахықәкы, иаҭаххаргьы иԥсҭазаара ахҭниҵон. Заур Арӡынба аибашьра раԥхьатәи аамҭазы Афон Ешыратәи абаталион аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Уаҟа ихы ааирԥшит зҟазшьа ҭышәынтәалаз, иҵауланы ихәыцуаз, шәарак знымԥшуаз стратегны. Уи азгәаҭан ауп анаҩс октиабр мзазы артиллериа анеиҿыркаа, Заур Арӡынба аштаб аиҳабыс дзыҟарҵазгьы. Аибашьра ианалагаз ауп Заур Арӡынбеи Аслан Кәабахиеи анеибадырыз. Аслан Кәабахиа Мраҭашәаратәи афронт артиллериа еиҳабыс даныҟарҵа, урҭ рыжәҩа еибыҭаны аибашьратә мҩа еицанысит, еиҩызцәахеит, еишьцәахеит. Акыр шықәса саҵкыс еиҳабын, аха иашьеиҳабгьы иеиԥш дысхымццакӡакәа, угәы иаанагои абри абас, угәы иаанагои абас, са сзыҳәан аԥсҭазаара аҟны ихымҩаԥгашьа, иҩызара, амҩаԥгашьа, уи егьсзыҳәом, аҳәарагьы сцәыуадаҩуп уи. Аибашьра ианалага Заур Арӡынба иҭаацәа Аҟәа иалган, арратә ҳаирбаӷәазала Урыстәылаҟа идәықәырҵеит. Гагра аӷа иҟынтә ахы ианақәиҭха, иԥшәмаԥҳәыси ихәыҷқәеи иаб иҩныҟа Дәрыԥшьҟа иаартә иҟаиҵеит. Аха иԥшәмаԥҳәыс Света Дәрыԥшь даанымгылеит. Лара даауеит Ешыраҟа лхаҵа изааигәара. Уажә иахьынхо усҟан адгьыл ҭахкааны, хыбра хәыҷык акәын иҭагылаз. Света убра даангылоит, уарла-шәарла акәзаргьы, лыԥшәма дылбаларц азы. Страшно были, когда снаряды вот рядом рвались. Вот такое было впечатление, что вот этот дом в щепки разнесся. Все деревья красные, трава вся красная. А потом рассеялось все, все на месте стоит, все как этот, необычно. Заур аибашьра ианалага аҽны инаркны, аибашьра аанҵәаанӡа Ешыра далҵны, уахык ихы џьара инықәҵаны дмацәыӡит. Аибашьра ԥышәара дууп. Иара ахаҵа зегь рыла дыԥнашәоит: игәымшәарала, идыррала, иуаҩышьала, ихымҩаԥгашьала, иԥсадгьыл ахь имоу абзиабарала. Аибашьра аан аԥсадгьыл ахьчаҩ иоуз адырреи аԥышәеи анаҩс иԥсҭазаара зегьы иагәылганы игоит. Заур Арӡынба аԥсадгьыл ахьчараҿы иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьоуп Леон иорден. Аибашьра анеилга, 1994 шықәса рзы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба Заур Џьота-иԥа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә еилахәыра амшын ӷба рныҟәара анапхгаҩыс дҟаиҵоит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы ари анаплакы зынӡа еилаҳан иҟан. Атәыла аекономикатә блокада ианҭакыз, аԥара анмаҷӡаз аамҭазы уи аиҭашьақәыргылара даара иуадаҩын, аџьабаа ду аҭахын. Аха аҳәынҭқарра аекономиказы астратегиатә ҵакы зламаз ала ихымԥадатәиу усын. Санааи, иҳәеит, санықәыԥш, адунеи, иҳәеит, акәтаӷь ықәуҵар иқәкәымпылаауан, арҭ амыждара зехьыша ианцоз зегьы-зегьы ирҳәны, зегьы-зегьы рыманы ицеит. Сеиҭанеин иасҳәеит, иҳәеит. Ара ахьаауҵо акгьы ыҟаӡам, егьсзалыхуам, Владислав Григори-иԥа, усцәымгәаан ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Дсаӷьын, иҳәеит. Иӷәӷәаны дсаӷьын, иҳәеит. Уара утранспортникыми, уца адиаспора амшын нырцә, ҳадиаспора урацәажәон, абрахь иуцырхыраан иаарты. Уара узылгахьоу ами ҳәа, ирыӷәӷәаны ирымчны ицеит, иҳәеит. Раԥхьатәи аамҭазы Заур Џьота-иԥа амшын ӷба рныҟәара еиҳабыс аусура изымариамхеит. Аха иара еилиршеит аус арҿиара. Аусзуҩцәа руалафахәы 40 мааҭ ишреиҳамызгьы, адиректор хада аколлектив еидикылеит, иусзуҩцәа дарӷьажәҩаны дрывагылеит. Ззанааҭ бзиаӡаны издыруаз Заур Арӡынба напхгаҩык иаҳасабала дыӷәӷәан. Он был человеком, прежде всего, требовательным к себе, проявлял максимум уважения. Он это умел сочетать уважительное отношение, требовательность, умел сочетать с уважительным отношением к людям. И вот в нашей памяти он действительно останется вот таким вот человеком, добрым и внимательным. Очамчыра араион ахадараҿы аус анызуаз, аибашьра ашьҭахь, даараӡа Очамчыра араион ихҵәаны ихыԥсааны иҟаз раионымзи, убри араион аиҭашьақәыргылараҿы даараӡа иҳацхраауаз уаҩԥсын. Амшын баӷәаза иаҟаз ақырҭцәа анцоз ирҳәны ицеит, убри зегьы еиҭашьақәиргылеит, арахь ифилиалны иҟаиҵеит Аҟәатәи абаӷәазахьы. Нас аԥсыӡ аага, аԥсыӡ абри ахамса кны иахьырлаго, убри азауад маҷ ҟаиҵеит. Иахьа Очамчыра араион абиуџьет 30-35 процент аԥара аланагало иҟоуп убри азауад. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы амшын ӷба рныҟәара Аԥсны абиуџьет шьақәзыргылоз анаплакы хадақәа ируакхеит. Адиректор хада илиршеит уи иаҵанакуаз обиектқәа зегьы реиқәырхара. Иара убас афлотгьы. Аҳәынҭқарра иатәу абри апорт иаҵанакуа 2 метрак џьаргьы иҵӡны иҟаӡам, аӡәгьы имаӡам, аҳәынҭқарроуп измоу. Иабаҟоу егьырҭ госкомпаниақәа? Анышә иарханы, иҟәаҟәаны, ишьҭыхха, аренда ҳасаблагьы аӡәы имам. Аҳәынҭқарра иатәу апорт иаҵанакуаз зегьы. Иара аҳәынҭқарра изатәыз иҟоуп, аусгьы ауеит зегьы. Он проявил себя как умелый и вполне зрелый организатор производства, сумевший тогдашнее пароходство вывести в число передовых и самых преуспевающих организаций послевоенной Абхазии. Вот в этом его личная заслуга. Ҳәара аҭахума Заур Џьота-иԥа иусқәа еснагь еиқәышәшәа ишымцоз? Иҟан аԥынгылақәа аниоуазгьы, иҟан иԥырхагахарц иашьҭалоз ауаа анцәырҵуазгьы. Деихаан аӡәы дизыразымзар диԥырхагаӡамызт. Аха иара иԥырхагахоз иҵашьыцуазгьы маҷӡамызт. Иаҳа рыгәгьы ԥызжәоз уи акәзар ҟаларын, иатәеибаӡомызт ус иҟаз ауаа. Дагьрацәажәаӡомызт, драцәажәаргьы иҭахӡамызт. Аха идирдыруан ишидыруа рхымҩаԥгашьа иаша. Са иахьынӡаздыруа, ус аӡә иаанда далаушышуагьы, иаҳа зымчу иаанда уала ишшуеит ҳәа акрыҳәоит, ус иҟаз уаҩӡам. Заур Арӡынба иашьа, атәыла ахада Владислав Арӡынба дарӷьажәҩаны дивагылан аҳәынҭқарра ашьапы ақәыргылараҿы. Владиславгьы амшын ӷба рныҟәара адиректор хада даара диқәгәыӷуан. Аҳәынҭқарратә интересқәа рыхьчараҿы Заур Џьота-иԥа изныкымкәа Владислав Арӡынба иҟынтә адҵа ҷыдақәа иоухьан. Уи са издыруа, салацәажәар сҭахӡам. Уи нырцә иаргьы рҩыџьагьы иҷыдоу напынҵа аҳәынҭқарра ацхыраара. Епизодк шәасҳәоит, абри иҷыдоу напынҵа. Абри аблокада аныҟаз, убас иҟалеит ҭагылазаашьа, Аԥсны 300 тонн ачашәыла аанхеит. Уи аблокада авсны, аурысқәа иаага, уажәы иаҳа бзиоуп, анцәа илԥхара аҟынтәи, аха усҟан аурыс ақырҭуа дидгылан ҳахәцәа абас иҭакны. Ари усҟан аҭагылазаашьа уи Заур ихигоз, уахгьы ҽынгьы дмыцәакәа, уи саргьы ус зуан усҟан, издыруан изқьыз, аха аҳәынҭқарра инапынҵа ҷыдақәа мҩаԥигон ирацәаӡаны, аԥхьаргылан абри аблокада аԥҽра. Ацхыраара оума, аҳәынҭқарра аганахь алоума, иадгылатәума ус, есымша Заур Џьота-иԥа ианакәызаалакгьы ашьҭахь дгылаӡомызт. Аха иара иажәа, абри абас ауп ишахәҭоу ҳәа, аӡәы сигәаԥхандаз, аӡәы даҽакала дсызныҟәандаз ҳәа мҳәаӡакәа, иара итәы иҳәон ианакәызаалакгьы. Исгәалашәоит, иара Владислав иҟынгьы аума, даҽаџьароума, зегь дыроуп, иара иҩныҵҟатәи абри ҟазшьа иааимырԥшыр иуӡомызт. Аха са иахьынӡаздыруа, дунеихаан ауаҩы абри деиҳаракуп, абри ирлас ибандаз ҳәа, дунеихаан ауаҩы ила дыхгыло дҟамлацызт. Заур Џьота-иԥа изы иаахадухеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иԥсҭазаара дахьалҵыз. Иара ишиҟазшьаз еиԥш имырзаӡакәа, ҩныҵҟала уи гәнигон акыраамҭа. Владислав даныԥсы ашьҭахь, издыруеит, Заур акыраамҭа ихала уахынла анышә ҭрааны ахәылбыҽха данцоз дтәаны убра ихигон. Знык-ҩынтә дызбахьан. Уи ԥырхагахаргьы иҭахӡамызт, реизыҟазаашьа убри анубаалон убасҟантәи аамҭазы. Заур Џьота-иԥа иҟәыӷареи идипломатиеи ирыбзоурахаз рацәоуп. Уи дназыҿцәажәоз зегьы хихуан. Аус дуқәа рымҩаԥгараҿы, абизнес-проектқәа рыҟаҵараҿы игәра ргон. Заур Арӡынба хаҭалатәи илшарала, Ҭырқәтәыла иреиҳаӡоу абизнесуааи иареи аимадара рыбжьалеит. Уи иабзоураны Аҳәаанырцәынтә аблокада иҭакыз атәылахь иааргон аԥсҭазааразы зда ихәарҭамыз афатәи абылтәи. Абра дцаны, аԥсуаагьы иԥшааны, уа дара рыжәлантәқәа, аӷәӷәақәа ауп, убарҭ рыла аҭырқәцәагьы еибадырны, ишԥабасҳәари, миллион долларла игәра ганы аҟәрышь ишәаанӡа афатәқәа аарышьҭуан. 10 шықәса Урыстәылантәигьы ианаҳмоуз, Аԥсны абылтәы, хьшьтәы, афатә зегьы-зегьы Аԥсны аԥсуаа зегьы рҿаҵоз Заур Џьота-иԥа иакәын. Аструктурақәа усҟан иҳамаз абиуџьет аԥара алазгалоз даараӡа имаҷын. Иара, убри иара аструктура, раԥхьаӡа игылаз акы акәын. Иара ибызшәа, иара ауаа рызнеишьа, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы дцозма, даауазма, драцәажәозма, иара абарҭ иааигоз ааглыхратә маҭәарқәа роума, абылтәоума, рызегьы, иара ибызшәа, иара изнеишьа иабзоураны, алҵшәа бзиақәа ҟалартә еиԥш аҳәынҭқарра аҟны иара аструктурагь уаҩҵас, ауаа аус зуазгьы рҭагылазаашьа даҽакала иҟалартә еиԥш имҩаԥигеит. Аибашьра ашьҭахь абри абаӷәазаҿ аусура даналага, ну, аԥара ыҟаӡам, аус утәуп. Ҭырқәтәыла дцан, убра нас абни ахәаахәҭра бжьарҵара ахьырҭахыз днеины данрацәажәа, 200 000 доллар рыхә атауар Аԥсны зҭагылаз збоит, аԥара зыргьежьуа дабаҟоу? 200 000 доллар рыхә атауар Малаҳ ирҭеит, абри ицәажәашьеи ихныҟәгашьеи, иаамсҭашәареи, ихаҵареи, иажәа шажәаз анырдыр. Ҭырқәтәылагьы, иара Ҭырқәтәыла иааугар уҭахыз зегьы урҭаӡомызт. Уа Ҭырқәтәыла иԥшаатәын аҩызцәа. Ара иаагатәын, ара аурысқәа, иаша уҳәар иаҳа еиӷьуп, аԥара рыҭар аҭахын. Ԥсуаҵас пату рықәҵар аҭахын. Аӡәи-аӡәи иԥшӡымызт, аӡәы ас ихы мҩаԥигон, аӡәы ас ихы мҩаԥигон, аӡәы зынӡаск иаажәгар ҟалаӡом. Исхысҳәаауа убри ауп, ҽнак хәлаанӡа иҟамлаӡеит Аԥсны амлакра. Ача ҟамлакәа Аԥсны иҟамлаӡеит. Сара убыс сҳәар сылшоит. Нас, аибашьра ҟалаанӡа Ҭырқәтәылагьы имцалози имаалози, аибашьра ашьҭахь, Ҭырқәтәылеи Аԥсни ацҳа ахызҵаз Заур Џьота-иԥа Арӡынба иоуп. Убри Заур иеиԥш иҟоу, Заур имацара зегь ҟаиҵеит ҳәа сҳәаргьы иашаӡам, аха Заур иеиԥш иҟоу аԥхьа игылаз роуп, раԥхьадагь игылан, аиаша уҳәар иахьоуп, аблокада аԥхьараҟны, аблокада ақәԥара. Ҳамқәԥазҭгьы, амла ҳашәыркит, иахьышәҭаху ҳаҟоуп ҳҳәазҭгьы, иахьа Аԥсны хақәиҭра аманы ҟалашьа амаӡамызт, Ҭырқәтәыла изалаз иалазаауан. Иара даныԥсы иааит убрантәи хҩык абизнесменцәа дуӡӡақәа, урҭ миллиардла знапаҿы иҟоу аԥара. Аӡәы дадыгын, егьырҭ аҩыџьа ҭырқәцәан. Хҩык рахь еицыз аҭырқәа абри аҟәрышь ӷәӷәа змақәоу Ҭырқәтәыла ахәбатәи аҭыԥаҿ игылоу иоуп. Убырҭ дареи сареи ҳаибадырын, иара иҩыза Руслан Ҭаркьылгьы саргьы иаҳган, акрыфарҭахь акрырҿаҳҵеит, егьит. Сара уамашәа избеит убри, акәацлых шәфозар, егьиозар ҳәа ҳразҵааит. Ҳара иашьак еиԥш иаҳбоз ҳҩыза дыԥсны дыкҿоуп, уи дыԥсны дшыкҿоу акәац ҳфаӡом ҳәа ҳарҳәеит Руслангьы саргьы. Мы победили, обрели независимость, получили признание Российской Федерации и ряда других стран. Теперь очень важно, какие правильные шаги мы будем делать в будущее нашей страны. 2009 шықәса рзы Заур Арӡынба ихы рылаирхәт Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа. Уи аус иаалырҟьан ауп ишеиҿкаахаз. Алхратә кампаниа ахыркәшарахь анеира мышқәак агын Заур Арӡынба ихы анықәиргылоз. Иҭаацәагьы ргәырҽанӡамкәа ауп ишраҳаз иара аполитикатә еиндаҭлара дшалахәхо атәы. Ишдыру еиԥш, алхрақәа раан иаҭахуп ахӡыргара. Уи бзиа изымбоз Заур Џьота-иԥа изы даара иуадаҩын. Аха убасҟангьы Заур Арӡынба иԥсҭазааратә принципқәа дырхымԥеит. Иполитикатә усгьы аҵыхәтәаны дызлалазгьы, уигьы аӡәымзар-аӡәы гәацәыхьашәак иаимҳәаӡакәан, ус иахәҭоуп ҳәа анырыԥхьаӡа, ауаа раԥхьа дгылан, иара аполитикахьгьы убас ихы ирхеит. Как, честно говоря, вот как дуршлаг холодной воды на меня вылили, эта новость для меня была неожиданная. И я её восприняла неоднозначно. Ҽнак шагыз ателефон дысзасит ауха. Изхысҳәаауа, нас, Заур Иагәариа апрезидент рахь уцозар, уқәгылан уцәажәалароуп, уи имариаӡам аполитикагьы, уара ацәажәара уцәымӷуп, ацәажәашьа узырҵо, уара уартистми, уара исурҵап, иҳәеит. Аха нас уа са дузаазгоит абри ацәажәашьа узырҵо, завкафедра лареи сареи ҳаибадыруеит, Академиа театрального искусства Гнесиных, убри Гнесиных акәым, ГИТИС аҟынтә. Ну, сылзасын, дааҳган егьин, ҽнак адырҩаҽнак еицәажәеит, адырҩаҽны инеицәажәаҵәҟьа сылзыԥшын, нас ҳаицны ҳцоит амшын аҟәарала, Кьасоу Златински-иԥа, акы сшәазҵаауеит, шәымбаауазар, лҳәан. Изакәи, сҳәан. Абри иареи шәареи шәеизааигәоума, лҳәан. Са дышсыҟоу здыруам, аха сара умак ала дысҭахыҵәҟьоуп, сҳәеит. Ус акәзар, акы шәасҳәоит, лҳәеит, шәгәы иалымсын, изакәи, сҳәан. Абри алхрақәа далашәымгылан абри, лҳәеит. Аӡәыр далеигалма, мчыла иара иоуп иалагаз, иара дазыразхт, уи нас иазҳәаз шыҟалаз исыздыруам, аха уи азы акәӡам изысҳәо. Шәара абри маҵурак, аҳәынҭқарра, маҵурак ишәҭар шәҭахызар, шәааины шәиҳәа днаган дшәыртәа, еиӷьу еиҳаб дшәоуӡом, лҳәеит. Абри алхрақәа, сара сышбзиоу, сара снеир абри шәзыҟасҵоит, сара снеир абри шәзыҟасҵоит ҳәа абри даналажәгыла, уи ахаан изҳәаӡом, ицәажәо иалаӡам, иаҭахӡам, уи иара итәӡам, лҳәеит, дрыцҳауп, лҳәеит, днаганы дшәыртәа, хәышықәса иҟаиҵо жәбап, лҳәеит. Дмазеиуп, уи ада дмазеиуп, дышәҭахызар, лҳәеит. Исызӡаӡом, иара аполитика аныҟаз, иара усҟантәи аҭагылазаашьа ааны иара ихала даҽа мҩак ылихит, аха уи ҳаилнамхӡеит, ҳаизааигәан, ианакәызаалакгьы аҵыхәтәанынӡа ҳарҭ еибаҳҳәоз, ҳазҿыз ҳусқәа аҳәынҭқарра хәыҷӡак иадамзаргьы аҭагылазаашьа ахьаԥсашуа. Абри акәын дзызхәыцуаз, саргьы исҭахыз иасҳәон, иаргьы имӡаӡакәан аҭак уиҭон. Заур Џьота-иԥа 22 шықәса инеиԥынкыланы амшын хба рныҟәара дахагылан. Иман ихатә бизнесгьы. Иара инапаҵаҟа иҟан абылтәы ҭирҭатә ҭыԥқәа жәпакы. Уи наҷыданы инаигӡон еиуеиԥшым абизнес проектқәа. Заур Арӡынба мыцхәы дцәажәомызт, ахаан зажәа иахымԥоз хаҵан, ииҳәаз ҳәан, иҟаиҵаз ҟаҵан. Игәаказы икаижьуамызт, ауадаҩрақәа риааира еснагь илиршон. Убри аан иҳәатәуп иара ауаа рыгәқәа идзыԥхьало, иџьоушьаша ҩныҵҟатәи ԥхаррак шиҵаз атәы. Мап ззикыз, иара шьҭа архынҳәышьа амаӡамызт, ирдыруан ибзиаӡан, уи уаҳа аус ахь дшазыхынҳәуаз. Избан акәзар, иара мап зцәикыз иаман аҵаҵӷәы мап зацәикуаз атәы. Убри азыҳәан са иахьынӡаздыруа игәаауаз ҳәа аӡәгьы дсымбацызт. Даныцәҳауагьы ахаан изымдыруа иҳәаӡомызт, дазымхәыцӡакәа ажәа иҳәаӡомызт. Дануазгәаагьы, дызхаузгәааз уи ишәаны изаны икапан акәын, иануеиҳәагьы абри аҭыџь еиԥш, ахаан иухамышҭуа иуеиҳәон, аха уирӡӡомызт. Зегь акоуп, иареи уареи шәеизыҟазшьа изынхон, уи азоуп иара аҩызцәа рацәаны изимаз. Дуацәҳаӡомызт. Дуацәҳаӡомызт. Уи убас ажәала уирԥхашьон. Ҳара џьоукы-џьоукы ӷьыӷь ҳәаҵәҟьара ҳамдыруа, иара убас ажәала уирԥхашьон. Иҟоумҵарада ԥсыхәа амаӡамызт. Иацәажәара хаарак аҵан. Абас даӷьны, ирмчны аӡәы диацәажәо са дсымбацызт. Убри рдыруан аиҳабыраҿгьы. Иаргьы убыс ала, шамахамзар, иара иҩаӡара, ихымҩаԥгашьа идырны, ус аӷьеҩ ааихазыргоз ҳәагьы уаҩы дысгәалашәом, иҭыԥи иаҳаҭыри пату рықәҵаны акәын иаргьы ишиацәажәоз. Амцхә рацәак дцәажәаӡомызт, аха ииҳәоз ауаҩы изы игәы зыбылуа акәын ишиҳәоз. Иумбар залшаӡомызт илакҭақәа рҿы ауаҩы абри дышизааигәоу. Ус ҭеиҭԥшла дыԥхашьаԥхаҵәуагьы дубон, ус дааӡан иара. Аҩныҵҟатәи акультура злаз, ахымҩаԥгашьа злаз уаҩы ԥшӡан, уаҩы еиҿкаан, ԥсуа хаҵан. Абри шаҟа абри адәахьы ҭеиҭԥшла дҭынчуа аҟара, убри аҟара аҩныҵҟала аиҿкаара змаз, аҩныҵҟатәи акультура змаз уаҩын. Зегь реиҳа иџьоушьаша зыгхаз мыхьуаҩ дыҟаӡам. Знык-ҩынтә егьи нас агха анихьлак, Кьасоу, абра агха сыхьит. Абра агха сыхьит, иҳариашароуп. Убри аниҳәо, амни агха анимыхьуаз ааҵкыс иҳадҳаранакуан. Заур Џьота-иԥа ахәаахәҭра економикатә усхк аҿы имҩаԥигоз аҳәынҭқарратә усура инаҷыданы, иуаажәлар рҭахрақәа еснагь дрызҿлымҳан. Ҳтәыла аҵара, аҵарадырра, акультура, аспорт арҿиараҿы, аӡыргараҿы, уаҟа иҟалоз апроблемақәа рыӡбараҿы алагала дуӡӡа ҟаиҵеит. Акырӡа рхыԥхьаӡара рацәоуп Заур Џьота-иԥа дзыцхыраахьоу аҵарауаа, арҿиаратә усзуҩцәа, аколлективқәа, аспортсменцәа. Еибашьра ашьҭахь ҳажәлар зҭагылоу убриаҟара иныруан, убриаҟара игәхьааигон, иааилшоз акыз ихы деигӡомызт, ҿымҭӡакәа. Ахаан Заур иҿы иааиз аӡәы дгьежьны дызцаӡомызт, егьа иуадаҩзаргьы. Ари иара, Асҭанда, нас, ус уҳәар ауазар, меценат дуӡӡан иара. Нарҭ из Абхазии ҳәа иаҟаз раԥхьаӡатәи рспонсор иара иакәын. Аспортсменцәа дуӡӡақәа, адунеи адыруа, уажәы Денис Царгәыш акырынтә дицхраахьан. Алена Аҩӡба, хынтәи Европеи ачемпион, адунеи ачемпион, абри анына теннис ду аҿы акырынтә дицхраахьан. Абарҭ зыцхыраауаз сара, нас, ара ибзианы дсымдыруази. Абри аҟәрышь зиҭоз рызынтәык ихьцаз актәи аҭыԥ ааргон, избанзар, инапы бзиан, иара дуаҩы ҳалалын, иуиҭоз ухаҳауан, уарманшәалон. Аҽыҩ аӷәра зегьы иддыркӡом. Иара иуркызаалак импыҵашәҭуан, имшьҭ бзиан, дыцқьан, алабаҩы иуркыргьы шьымҭанӡа импыҵашәҭыр ҟалон, убас ацқьара иман. Ахор акапелла, ахор, аԥсуа хор. Убасҟан абри 93-аа рзакәу, 90 рзакәу исгәалашәом, Дубински иҟалҵеит, Гергиев, адунеи еицырдыруа Гергиев, абри мшаԥ афестиваль, пасхальный фестиваль, адунеи зегьы ахорқәа убри еизигоит. Убра аԥхьара рыҭеит. 90 000 мааҭ аԥара аҭахын ацаразы, усҟан Владислав Григорьев-иԥа снеин, ииашаны иуҳәома, убрахь ица ирыԥхьома, аԥара зынӡа иҳамаӡам, уҩызаҿ уца, ишәҭаху ҟашәҵа, старик, ишәыԥшаа, аԥара ишәшьҭы, иҳәеит. Нас Заур иҿы снеин, уажә хәыҷык ицәгьыҵәҟьоуп, аха ишуҳәаз убас иҟазар, 90 000 мааҭ сеиԥшаауеит, иҽазыҟарҵаат, ицеит, ицаат, иҳәеит. Убра ицеит, убриаҟара ахьӡ-аԥша, убриаҟара гәыблыра, иара Гергиев ихаҭа дналаҵ, убри аԥсуа, абриаҟара аибашьра зхазгаз, абриаҟара аблокада иҭагылаз, абри аҩыза аколлектив убас иргәаԥхеит, убри инаркны акырынтә ицеит убра. Акырынтә хьӡырҳәагала иара убри акультура, абри ашәаҳәареи акапеллеи иреиӷьӡоу коллективны убра ицо-иаауа иниҵаха 10-нтәҟа ицазар ҟалап. Убри изыбзоуроу иара иоуп. Нас абыржәы атеатр ҳаманы ҳцама, даҽакгьы ицама, уара сахьыҟоу Болгариа сыҟазаргьы, Румыниа саныҟаз, стелефон ԥшаан, иҟои уара уа? Ас уа шәышԥа, бзианы шәыхәмаргьы ҳазҵааӡомызт. Иҟои? Аа, ҳабзиоуп, аа, ибзиоуп. Ажәак-ҩажәак рыла укәша-мыкәша аԥсҭазаара ҟаиҵон. Убриаҟара аҩныҵҟала дҭәын, дҭәын, ауаҩы дҭәын. Акапелла ахьӡ аԥша рыман ианаалак, ақәҿиарақәа анаадырԥшлак, мамзаргьы атеатрқәа роума, асахьаҭыхцәа роума, ашәаҳәаҩцәа, акәашацәа, ансамбльқәа. Нас деигәырӷьон иаргьы ахәыҷқәа реиԥш. Илақәа ччон, иҟаиҵаз алҵшәа анибалак, илақәа ччон. Абри акультура иаадҳәалаз азыҳәан мчыбжьык-ҩымҭ санымнеиуаз ааӡамызт. Аха иара усгьы абри абас ҟасҵеит ҳәа џьа иануҵар, џьа иаасҳәар, ателевизор лоума, арадиоума, агазеҭоума, уи ҟалашьа амаӡамызт. Заур Џьота-иԥа ихаҭа амилаҭтә литература бзиаӡаны идыруан. Аҩызцәа анааидтәалоз, аклассикцәа рҩымҭақәа рҟынтә уадаҩрада ацитатақәа ааигон. Убри аан иазгәаҭатәуп Заур Арӡынба акыр хшыҩзышьҭра шырзиуаз, аспонсортә цхыраара зиҭоз апроектқәа ҳтәылеи ҳмилаҭтә культуреи рзы ҵакыс ирымаз атәы. Аԥсуа литература Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәба, Лашәриа, Џьонуа, ажәеинраалақәа, апроза, Ари сара нас самыԥхьа ак цәырзымгагьы, уи абри абра хәыҷӡак агуп, егьиуп ҳәа аниҳәоз, уара, са сеилеигон абри. Унаидгылангьы иаҳҳәап, проектк умоуп, егьиуп, иаҳҳәап. Ус иаразнакыла аҭак уиҭаӡомызт. Ибзиоуп, иҟаҳҵап иҳәаӡомызт, иҭиҵаауан. Узышьҭоу иабанӡахәо ҳаԥсуара, иабанӡахәо акультура, ҳбызшәа, ҳҭоурых, ҳжәытә, ҳҿатә ҳәа абас иҭызҵааз уаҩы. Нас акәын азин ануиҭоз, џьара цхыраарак уиҭозаргьы. Убра Леонид Еныкьи сареи аамҭак азыҳәан Аԥсны Нхыҵ Кавказ ҳәа еиҿаҳкааит акультуратә хеидкыла. Аҭыԥ аҟамызт, аҭышә аҟамызт, аус утәын, маҷгьы ҟаҳамҵаӡеит усҟан, Сулҭан Сасналиев изкыз агәалашәара ахәылԥаз ҟаҳҵеит, Саша Бардадими изкны агәалашәара ахәылԥаз ауаа рацәа адгылан иҟаҳҵеит. Ҳамчқәа азхомызт азыҳәан, абра ацхыраара ҳҭахуп ҳҳәон, имҳәа-мырза, ашьшьыҳәа ихы ӡырымгаӡакәа џьара акала дуцхраауан аиҿкаараҿы, ааԥхьаратә билеҭқәа нҭыжьтәыз аан, шәҟәык анҭыжьтәыз аан, егьи, нас акгьы ҟазымҵаз аӡәы иеиԥш днеины иара дануԥхьалак, абрахь џьара рацәак дахьырымбо аганаҿ дтәаны дахәаԥшуан, амала игәы иахәон. Иара имчала еиҿукааз аус анибалак, игәы иахәон. Енвер ҳәа дыҟоуп, Ажьиба апоет, шәышәҿы ателехәаԥшра Елеонор интервиу шимылхуаз, Елеонор ус диазҵааит. Абри ашәҟәқәа иҭшәыжьуа, ижәыҩуа аҭыжьра цәгьоума, аҟәрышь аҭахума, егьоума? Аԥара сымаӡам, иҳәеит. Амала исымазар, са сышәҟәы ҭсыжьӡомызт. Ҳаҩыза Рауль ҳәа даан Лашәриа рыцҳа. Аԥара сымазҭгьы, Рауль ишәҟәы ҭижьыртә сицхраауан ҳәа реиҳәеит. Ари телехәаԥшрала данахәаԥш, Руслан Ҭаркьыл-гьы дтәалан ишахәаԥшуаз ари аниаҳа, Руслан идиҵеит, абни Ажьибагьы Лашәриагьы абраҟа исзаага ҳәа. Ҳнеит, иҳәеит. Ҳаннеи, абас уҳәеит уара, аԥара сымазҭгьы сара схазын акәӡам, сҩыза сицхраауа ҳәа уҳәеит, иҳәеит, са сазыӡырҩуан ҳәа ҳаиҳәеит, иҳәеит. Ари исазҳәо Енвер иоуп. Шаҟа уҭаху ҳәа диазҵааит Рауль рыцҳа. Шаҟа иуҩхьоу, еиҭа шаҟа уҭаху ҩы, шаҟа аҭахзаалакгьы сара аԥара ахысшәаауеит. Таиф Аџьба ихәылԥаз нас Мадина лоуп иқәзыргылаз, аха илықәҿиеит, цәгьала ибзианы иҟалҵеит Мадина, аха убри зегьы даҵагылан, давагыланы. Нас, бара исҳәама, исгәалашәом, актәи афонд апрезидент ихьӡала аԥара зҭыжьны Анқәаб Володиа Платон-иԥа иаудиториа, иеиӷьыз аудиториа ауниверситет аҿы иҟаиҵеит. Убас иссир ҟаҵеит афонд ахьӡала Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳа луада абниаҿ. Ирыхьӡала уамак иҟаиҵаӡомызт. Аҵыхәтәан абри Бырԥшьтәи ашәҟәы, Бырԥшьаа иеибашьуаз иҭахаз зегьы ирызкны ашәҟәы аныҟаиҵоз, уара аҭоурых азы, ухәыҷқәа рзыҳәан, умаҭацәа рзыҳәан, уара абри шыҟоуҵаз абра џьа ианаҳҵап сҳәеит, иаҭахӡам иҳәеит. Уара зегь акоуп мчыла ианысҵеит. Ҩынтә иааганы ианихьӡ зегь акоуп ианысҵеит. Заур Арӡынба аԥсуа қыҭақәагьы рлахьынҵа дазхәыцуан. Ибзианы еиликаауан аԥсуара ауасхыр ақыҭаҿ шакәу иахьышьҭоу, ақыҭа шырҿиатәу, иахьынӡаилшоз ақыҭақәа дрыцхраауан. Рхыԥхьаӡара рацәоуп Заур Арӡынба дзыцхыраахьаз аибашьра аветеранцәа, аинвалидцәа, аибашьраан иҭахаз рҭаацәара, иара ус идҵаалоз згәабзиара аиҭашьақәыргылара аҭахыз ауаа. Аус ахьиуаз ари абаӷәаза аԥхьа ҳгыланы ҳшеицәажәоз иаргьы саргьы, ҩыџьа аҳәса ааҳадгылеит. Аӡәы ҩ-лабак рыла даныҟон, лықәрахь даҟан, егьи ԥҳәыс лара длыцын. Иааҳадгылан, ҳшаԥсацәаз анырба, нанраа Арӡынба аус ахьиуа аброума лҳәан дҵааит. Аиеи, сара сааиԥылашәа, ааи, ароуп аус ахьиуа сҳәеит. Иареи сареи ҳада аӡәгьы дгылаӡамызт. Иара дҟаларушь аусураҿы лҳәеит. Сара соуп Арӡынба ишәҭаху шәҳәарауеи, иҳәан ус иҳәеит иара. Аибашьра ҳахнарҵәеит лҳәеит, сшыжәбо сыҟоуп лҳәеит. Абас, аҩны ҳгәара аҽыхәышәтәрагь сцар сҭахуп лҳәеит, сыргоит лҳәеит. 50 нызқь мааҭ аԥара узсыцхраауазар лҳәан. 50 нызқь мааҭ амҩангьы бызхом, 100 000 мааҭ бысҭоит, иҳәан, убра дыштәаз адырра ҟаиҵан, ашәҟәы ҩны, илыҭан дишьҭит. Уа бзиала уаабеит ҳәа иаразнак аԥсуаҵас, иахьа жәантә унеиргьы бзиала уаабеит ҳәа духаҵгыланы аԥсшәа уеиҳәон. Инеиуаз зегьы идәылганы акоридор аҿы инаскьагон. Ахаан акабинет аҿы аӡә дәылҵын димшьҭит. Сара издыруа, 100 миллионк еиҳаны ихатәы зиҭоз дыҟан, аҳәынҭқар ахьӡала ацхыраара зиҭоз дыҟан. Са схаҭа Ростов сышьҭан, мызкыгьы агымхо, 330 000 мааҭ, 300 000 мааҭ уа иаҭахуп анырҳәа, 30 000 мааҭ, уцага уаага ҳәа. Сара дысмаҳац, сиқәымшәац абас иҟаз аԥсуа хаҵа. Ауаа ахӡыргара бзиа ианырбо, уи феида алырхырц ианашьҭоу аамҭазы, Заур Арӡынба уи еиԥш иҟаз ацәаҩа зынӡа ицәтәымын. Иара иҭаацәа рҿгьы ахаан иҳәомызт аӡәы дышихәоз атәы. Иԥшәмаԥҳәыс уи атәымуаа рҟынтәи акәын ишлаҳауаз. Уимоу, Заур Џьота-иԥа ауаҩы даницхраалак, ҭабуп ҳәа иеиҳәар иҭахымызт. Уи дзыцхырааз дланарҟәыр ҳәа дшәон. Сара аибашьра сеибганы салҵит. Зыҷкәынцәа ҭахаз анацәа роуп ҭабуп ҳәа зыҳәатәу аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ахьырааӡаз, иҳәон Заур Џьота-иԥа. Ауаа ыҟоуп, нас, акы уиҭар, нас, уажәы ишыҟоу еиԥш, нас, ишԥасҳәари? Са сеибашьын, амаҵура сыҭагьы, абас дахеибашьызгьы ахаан еиҭеиҳәомызт. Ԥсуаҵас ус иақәнагоуп ҳәа иԥхьаӡон, ижәлар ирхьааз иныруан абра дшыҟаз. Иҟалон убасгьы Заур Арӡынба изааигәаз ауаа ацхыраара зҭахыз аибашьра аветеранцәеи иҭахаз рҭаацәеи рыԥшаара ианазикуаз. Дара иҳәара ишацәыԥхашьоз еилкааны, ацхыраара иара ихала ирыдигалон. Аԥсуа ацхыраара зҭаху дҳәыркьиуа сҿы дмааироуп. Шәара шәцан, Гәыгәыци сареи жәантә иҳаиҳәахьан. Шәара шәцан ишәыԥшаа ахәыҷқәа змоу амла иаку, ачымазацәа, ирмырдырӡакәа, аԥсуа дҳәыркьиуа даашәмышьҭын, са сҿгьы, аиҳабыраҿгьы, исылшо хәыҷала шәара ишәыԥшааны убас шыҟоу иҟаҳҵаз Гәыгәыци сареи. Нас иҭоуп, иҭоуп ҳәа рҳәар, уахь, арахь шәеир ҟалаӡом ҳҳәон, уамашәа ирбон, уара иҭоуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп, иҳәеит, ҩынтә аӡәы, нас, аинвалид ихы абжак, илақәа абжак амаӡамызт, сукәыхшоуп, Кьасоу, уаала, ҳаицны ҳнеип, иҳәеит, иҭоуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, иара нас ицны снеит. Нас ҳандәылҵ, нас уара уаагыл, акы уасҳәоит, иҳәан, саагылт. Ииҳәо, Заур ииҳәо, игәы иалсны акы иҳәозаргьы ихьанҭан, узавсӡомызт. Даҽазны абас ԥсуак, еиҳарак ма аибашьра ветеран, абри акы изыҟасҵт ҳәа иҭоуп ҳәа абра думаны уанааи, Кьасоу, са сдәылҵны сцоит, ара уаҳа сааиӡом. Адунеи уамашәа ишьақәгылоуп. Ацхыраара зҭахыз зегьы ешьак еиԥш ирыдгылоз ауаҩы, иара иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи аамҭазы изааигәақәаз рҟынтәи акыр агәыԥжәарақәа ихигеит. Гәык-ԥсыкала дыззыҟаз иҵаркит. Заур Џьота-иԥа уи акыр игәы иасуан, игәырҩон. Арахь иҭаацәа рҟны акгьы иҳәомызт, иҩызцәа рҿгьы шамахамзар ҿиҭуамызт, ҩныҵҟала дбылуан. Сара издыруада, даара ахьаҳә ӷәӷәаны иззимаз, иқыҭахь аума, арахь аума, иҭынхацәа рылоума, еиҳараӡак дызцхыраауаз, еиҳараӡак бзиа ибоз хәыҷӡак игәы идырхьеит. Аха абри ибжьы ааҭыган егьин, абри абасоуп, абасоуп ҳәа, убри еиӷьзаргьы ҟалараны, абри абас игәы иҭоу, игәы иамԥхаз аҳәарагьы, аха иара ҿиҭӡомызт, духәаԥшуан ауп. Абри зегьы игәаҿы иаанижьуан. Заур Арӡынба игәы знык иԥырҟахьан, аха аоперациа еиҭахгьы иаҭахын. Убри иазҟазоу адунеи аҿы еицырдыруа аҳақьым Ҭырқәтәыла дыҟоуп. Уи иахь анеиразы ауаа мызла агәаран иқәгылоуп. Убри аҳақьым ду Заур Џьота-иԥа дидикылартә иҟарҵеит Ҭырқәтәылатәи ҳдиаспора. Уантә уажәы-уажә аҭел иасуан Заур Џьота-иԥа ҽыхәышәтәра днеирц азы. Аха иара иахьа-уаҵәы ҳәа иахигон, иусқәа нҵәомызт, иҟалап, ихы дақәгәыӷцәазҭгьы. Зегь реиҳа исцәыхьанҭоу, 10 мш, 15 мш сага снеит иԥсра. Нас хәыҷык игәалаҟазаашьа хьанҭазаргьы збеит, аха Нас ҳшеицәажәоз, Кьасоу, аказы суҳәар сҭахуп, иҳәеит. Аԥсҭазаараҿы ирацәаны сумыҳәаӡацт, иҳәеит, абри сызуҳәо ҟауҵоит, иҳәеит. Иуҳәо закәи, кыр сзаҟаҵозеи, иҟасымҵои, сҳәеит. Ну, уара, иҳәеит, атеатр иабзоуроу, егьи зыбзоуроу сыздыруам, аха ацәажәашьа цәгьамкәа иудыруеит, иҳәеит. Аԥсшәагьы ибзианы урыхцәажәоит. Абри са скәыпл унахагылан, иҳәеит, иркьаҿны, иркьаҿны имроуцәакәа, абарбаррахь уцәымцакәа, абри са скәыпл унахагылан иԥшӡаны иуҳәар сҭахуп, санԥслак, иҳәеит. Ахәмаррахь изгеит, Заур, уеилагама? Уаԥхьа са сыԥсыр ҟалоит, сҳәеит. Уи ихахь иҟоуп, избо, ус иалоу, сҳәеит. Кьасоу, иҳәеит, шьҭа уаҳа ҳалацәажәаӡом. Уи ҳалгеит. Убриаҟара ауаҩы дизааигәан, аиаша азыҳәан, ҳаиҩызара даараӡа еиҳаракын. Аҩыза данугхалак, ҳаиҩызцәан. Аиаша шәасҳәоит, убри аҟынӡа ҳаизааигәан, иахьагьы агәра сызгаӡом дшыҟам. Уи, са сыԥсҭазаараҿы сыгәаҿгьы схы-сыԥсы злеибаркуа зегьы ҭыԥк ҭацәны иккаӡа инхеит, акызаҵәык игәалашәара. Акызаҵәык игәалашәара. Абыржәы иара уажәы амни ҟаиҵан, абри ҟаиҵан, егьи абыржәы дахсырҽхәо аԥсы ыҟазар, иԥсы иабар, ну, дсызгәааҵәҟьоит, уҳәар ҟалаӡомызт, уи уҳәар ҟалаӡомызт, уалацәажәар ҟалаӡомызт. Абри ахаҵа, аиаша басҳәап, саргьы шьҭа схәыҷӡам, 74 сырҭоуп, нарцәы дышсықәшәо здыруазар, иахьагьы аԥсра анцәа исыҭәеишьаат, убриаҟара сеизыразны сыҟоуп. Убри аҩыза ауаҩы лаша, ауаҩ нага, ауаҩ хатәра дуӡӡа дҳаԥхеит. Шышәҭаху шәхьаӡа, сара сыԥсы ахьынӡаҭоу, сегьишьҭам, саҳацәазгьы шьҭа дегьсиҭом, уи еиԥш иҟоу аҩыза, аиашьеиҳабы. Заур Арӡынба уи аҽны игәы ҽеимкәа ибо далагеит. Аха иара ишиҟазшьаз еиԥш уи атәы аӡәгьы иеимҳәеит, акы ихьуашәагьы ихы мҩаԥимгеит. Апрель мза 15 рзы асааҭ 12 рахь аамҭа неихьан Заур Арӡынба аусурантә аҩныҟа данца. Игәы ихьуа даналага, маҷк сыԥсы ааиҭаскып ҳәа иӡбазар акәхап. Убасҟан иԥа Даур, цәалашәарак иоузшәа, иаб аҭел изасра далагеит. Уи аӡәгьы ианышьҭимх, иусурахь деихеит. Уаҟа иаб данимба, дыццакит Ешыраҟа. Аха аԥа иаб уаҳа иԥсы ҭаны, дибараны дыҟамзаарын. Ацхыраара лас амашьына ишзахәо ахәышәтәырҭахь амҩа иқәын. Аԥа дгәаҟуан иаб дизеиқәырхозар ҳәа. Ахәышәтәырҭаҿы иреиӷьыз аҳақьымцәа ршьапы иқәгылеит. Аха урҭ рҽазышәарақәа зегьы башазаарын. Заур Џьота-иԥа игәы аангылахьан. Заур Арӡынба иԥсҭазаара даналҵуаз 65 шықәса дырҭагылан. Уи қәра дуум аԥсуа хаҵа изы. Издыруадаз, еиҭа шаҟаҩы дрыцхраарыз Заур Џьота-иԥа, иԥсадгьыл макьана шаҟа дахәарыз, ас иаамҭа анымкәа идунеи имԥсахызҭгьы. Аха ауаҩы иԥсҭазааратә мҩа мышкымзар мышкы инҵәоит. Ус иаԥуп. Аҭоурых аҿы иаанхоит имԥсӡо агәалашәара, иҭынхоит иажәа, иус. Нас уи ауми зегьы ирхадоугьы. Ахаҵа иусқәа рыла ихьӡ ԥсра ақәымкәа ианаанхо.